Nah, ini dia Bro Rian sama Bro Bobby. Ini kita ceritanya tadi udah mau pulang, ternyata hujan lagi anjir. Woi, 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 woi. Tertampar, tertampar. Deras banget, Cuk. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan gua Rahman Kabul. Hari ini gua perjalanan ke Cangar bareng Bro Dito. Dan hari ini jam 10 lebih 10, tapi kabutnya udah turun. Kalian bisa lihat sendiri. Anjay, mendung ini kayaknya di atas hujan sih. Tapi ya lihat aja lah. Yang jelas sih ini enak banget, Cuk. Sadu. Iya Mas, sadu ya. Mantap. Set tandukur mangan mie ayam. Nah, aku kena. Jadi di area Cangar sini tuh banyak fotografer gitu guys. Jadi ya kalau misalkan kalian lewat sini itu dapat bonus ke foto ya, tapi kalian harus nebus. Fotonya itu biasanya harganya antara 5.000 sampai 8.000 lah per foto. Ya sesuai sama kualitas sih kalau menurut gua. Dan ini jalannya sudah mulai menanjak. Apa? Foto aku iki mangane kata penakno pisan iki. Ayo. Cocok lek ana remblong nang kono. Lek ana remblong teko ndukur cocok. Iya ta? Oh iya anjing, anjing. Muka-mukanya main ini tok. Peteng soalnya mendunge ndukur. Efet. Jam segini udah hujan loh di sini. Ya karena memang lagi musim hujan sih. Cuk. Iya golek ae apa nang isor yo? Apa nisor? Lho deres lho gak terbalik ah. Iya, puter balik. Anci. Iya, puter balik. Semarang wis nanti. Anjir, hujan cuy. Kene ta? Apa ndukur? Apa nisore kono? Rame coy. Nisore. Iya. Gila parah. Hujan malah deres, tambah deres. Waduh.
jagung. Dendi. Iki ae ta. Ya wis iki wis. Kok dongaren kan relawan ya biasanya di kene ono relawan. Wah, remku iki entek kampase iki. Mampir di warkop dulu cuy. Oke, ini kita melanjutkan perjalanan karena tadi sebenarnya neduh sebentar karena habis hujan, dan ternyata Bro Rian sama Bro Bobby nyamperin. Jadi kita berangkat berempat, mantap lah nama personel. Sampai ini nan dukur gak apa-apa. Nah, ini dia Bro Rian sama Bro Bobby. Yo, seperti biasa aku nang buri. Mantap banget habis hujan cuy. Syahdu. Nah, mantap, jadi kedatangan Bro Bobby sama Bro Rian. Ayo nang ngarep Mas. Karena gua udah lama banget cuy nggak kesini. Hampir setahun nih kayaknya. Udah memasuki kawasan hutan, Taman Hutan Raden Suryo. Wih, mantap banget. Iya. Jadi ini kita agak lebih berhati-hati lagi ya, soalnya jalanannya licin karena habis hujan. Apalagi kalau kita posisinya dari atas ya, terus menurun itu pasti sangat curam banget. Dan ada pasir-pasir kayak gini cuy. Nah, ini tanjakan yang lumayan juga sih. Ya mungkin tips buat temen-temen kalau misalkan nanjak dan menikuk gini, ambil luar kayak gini ya, jangan ambil dalam cuy. Kalau misalkan nggak kuat. Wih, kawak dhewe riding ya Honda-Hondaan kabeh lho yo. Gawe Honda kabeh. Iya. Nah, ini bahaya banget kalau posisi kita di belakang mobil ya, kalau pas lagi tanjakan kayak gini. Ada monyet-monyet lagi. Iya, Kak Mudun.
Ayo koyoke. Biasanya nang kene. Wanjay, Bobby selfie. Narsis juga nih bocah. Becek. Wah. Enak sih nggak metik. Karpet pasti ki opo. Wah, temenan. Anjir. Ini plat kabeh. Jaket tipis bisa nih aku. Ayo, ayo, semangat. Waduh, kasihan banget ini ceweknya turun. Nah, ini kita sudah sampai di Jembatan Kembar di Jangar. Ukur iki udah. Jadi buat teman-teman ya jangan berhenti di jembatan lah cuy. Soalnya ini jalannya itu sempit. Jadi nggak cukup kalau buat papasan sama mobil atau motor. Wuh. Wuhu. Enak banget cuy. Oh enak, seneng aku ini iki. Oh wong ini iki seneng aku. Oh setik awas brutal setik iki. Kita riding hujan-hujanan. Ya. Iku sapa? Iya. Mas Rahman. Iya sayang. Cek tak ngiri. Ya apa wis nang kono ta? Iya timbangane ya. Apa wis diputer balik ae pedae. Aduh. Sulit momen. Jadi kita di sebelah situ. Kita mau neduh lagi. Betul. Iya. Berteduh. Set. Waduh, parkir di mana ini, cuy? Arpon ah. Aman. Kayak di netral no bisa. Aduh ya Allah. Ternyata hujannya kayak gini, cuy. Deras banget ya. Riding hujan-hujanan. Wis ngene iki ket mau. Oke cuy. Nih, kita melanjutkan perjalanan pulang. Sekarang sudah jam 2 di Cangar. Oh, tadi habis hujan terus panas. Sekarang mendung lagi anjir. Hawanya udah mulai dingin.
Iya dah. Biasa jam berapa dah bisa? Cuutan anjing. Iya. Mau berangkat hujan anjing. Ya iki budal udan mulai udan ya iki. Kono guys, ditung guys. Tak cukup soalnya. Ini kita ceritanya tadi udah mau pulang, ternyata hujan lagi anjir. Weh. Terdampar. Deras banget, Cuk. Oke guys, jadi hari ini tadi kita sebenarnya berlima ya. Itu udah mau pulang, tapi ternyata hujan lagi dan deras banget ini tadi cuy. Jadi terpaksa neduh dulu di sini. Ya sampai kapan belum tahu. Ya mungkin nunggu sampai reda lah ya. Ini masih di Cangar. Dan gua tadi lupa nggak bawa baterai action cam. Jadi mungkin videonya sampai di sini dulu dan ya kita lanjut di next video. Oke, thank you buat temen-temen yang udah nonton dan yang udah ngikutin gua dari awal, yang udah subscribe, terima kasih banyak. See you next time.